Guys, basketball na guys. Asa ito guys. Si Diana, manaway man. Nagdili, piling guwapa. Piling guwapa man, nagdili. Mag-vlog man bay. Kanda ko. Muduyan, dako. Ting, baayan eh. Muduyan, dagko na. Pang bata, muduyan ra guys ay. Guys, mag-vlogger na po ta guys. Ang papang gistris. Dahil ko mag-vlogger. Diri ko mag-vlogger. Diri ko mag-vlogger sa sanan. Mag-vlogger ko. Dagan. Diri guys. Auto ko dito bulan. Mag-vlog nagtaron. Sayang yung mag-vlog ko. Guys, ato ko dito guys. Magligid-ligid ko dito guys. Amat guys. Magligid-ligid ito guys. Ito guys, ato ko dito guys. Ato ko basketballan guys. Mag-vlog na. Ko guys. Asa sila Oliver guys no. Asa ito sila pa yun no. Dagan na sila Oliver ito. Vlog na po ko. Andua oh. Sige guys bye. Turi kukutamu kukupantuin. Lo, ay, kalalelo, kalala, urkala. Makit na. Ligot, padali kita ko ladre. Ay, makitan. Pikas guys. Ligid-ligid ka dito guys. Ligid-ligid ko. Kita ito dito. Ligid-ligid ko dito guys. Hindi ako magligid-ligid guys. Salamat guys. Nawak na eh. Tanda. Yes daw. Panga to katwatong silas. Guys ay. Magligid-ligid guys. Later guys. Magligid-ligid guys. Ligid-ligid ko. Parang dapat ligid-ligid. Kaluron guys. Guys, kapili ko yung vlog guys. Magligid-ligid sa ni guys. Karoon guys. Pa yung vlog dyan rin guys. Basketball lang ta guys. Karoon guys. Ito tayo guys. Ay, kator ko mag-vlog. Kator ko mag-vlog bay. Vlog, kakak. Asa mo sila no? Tahato silang puntahan ta. Namo sa dito no? Court bay. Vlog ito guys. Ito guys, sundok ko itan. Batang vlog guys. Kauban itan. Sundok yung itan ron. Batang vlogger. Kauban ikres-ikres. Lapok gitu guys. Uy, asam talaga. Agto talaga dyan rita. Giatay. Oh, asam to sila no. Hay, dili pa sila makitan ha. Panghapak ko to isa-isa. Asa sila paingon no? Asa sila paingon ba? Asa to sila paingon guys? Asa to sila paingon guys ba? Guys. Asa sila guys? Kung guys. Mag-vlog ko guys. Magligid-ligid ko dito guys. Ligid-ligid. Mag-vlog yung ito. Ligid-ligid ko dito. Orkalelo, katurito mo, kukupanto, elefanto, bombardilo, kokodilo, chalala, kapuyog ng vlog ko na guys, asa sila guys, asa sila paingon guys.